Nyanga Ashpala aṟa panya purtjutjara. Nyaa crusted scabies? Scabies wangkanyi purtju, ka paluṟu mamu tjuṯa kanyini miṟingka tjaṟu. Ka panya purtju panya tjuṯa mulapa, ka nyanga palunya wangkanyi crusted scabies. Wa, nyara paluṟu ngayulu kanyiningi. Ngayuku miṟi piḻṯi mulapa ngaṟangi. Rawa ngayulu kanyiningi nyara palunya. Ngayulu anu hospitalakutu, ka ngayunya kutju tjunu ruumangka. Yulytja ngayuku tjuṯa tjunu baikingka, ka ngayulu pampuntja wiya tjananya. Tjuṯa panya tjarpangi mukaṯiku clubangka munu purangka munu ngayuku walytja tjuṯa kuḻukuḻu. Aṉangu kutjara kutju ngalya-tjarpanytjaku ruuma ngayukutu. Ka tjitji tjuṯa painingi ruumakutu tjarpanytja wiya. Ngayulu puṯu kuliningi, ka nyaanguṟu ngayulu walytja ngayuku tjuṯa nyakunytja wiya? Yalyatji ngayunya yulytja ngayunya ungkunytja wiya. Ngayulu nguḻu kuliningi kutju nyinara. Ngayulu wiya kutju nyinangi. Ka health worker tjuṯa ngayunya alpamilaningi kulintjaku nyaaringkunytjala. Ngayulu crusted scabies kanyiningi. Ka mamu panya tjuṯa miṟingka aṉangu tjuṯangku mantjilpaingkatjara panya pampuntjala. Mamu paluṟu tjana punkalpai panya miṟinguṟu mattress-kutu, floor-kutu, munu table-kutu. Purtju palunya mantjilpai aṉangu kutjupa tjuṯangku. Ka mamu palunya tjananya puṯu nguwanpa nyanganyi kuḻup mulapa tjana. Aṉangu tjuṯa panya ilaringkunytja wiya purtju palunya mantjiltjipingka. Uwa, mamu paluṟu tjana yulytja ngayukungka kuḻukuḻu, ka alatjingka tjana tjunu baikingka. Ka health worker tjuṯangku ngayunya yulytja ungu tjarpanytjaku. Uwa, ngayulu yulytja ngayuku tjuṯa maḻaku katinyi panya ngayulu ankunytjala ngurakutu. Ngayulu wangkanyi nyanga nyuntunya yalyatji mamu nyanga palunya tjananya wiyantjaku. Kuranyuwara health worker-ngku cream-a tjunanyi panya pangki piḻṯi ngaṟanytja tjulantjaku. Ka cream-a palunya wanti munga tjiṉṯukutu panya ngaṟanytjaku. Ka tjiṉṯu kutjupangka panya ngayulu mary-jina wanganyi pikaku, ka nyaranguṟu ngayulu walytjangku clean-ananyi miṟi panya. Nyara palulanguṟu tjana tjunanyi panya purtju cream palunya puntu ngayukungka winki. Ka purtju cream paluṟu ngaṟanyi puntungka munga tjiṉṯukutu munu nyara palunya tjananya mamu palunya tjananya wiyaṉi. Ka ngayulu nyinanyi nyanga hospitalangka panya mamu palunya tjananya wiyantjaṉi. Nyanga alatjingka panya ngayulu kanyini nyanga ngayuku walytja munu community-ngka ma-ungkukatitjipingka. Ngayulu tjituṟu-tjituṟu kuliṟa ngayulu tjapini health worker panya ngayunya kutjupa kutjupa ungama nyaantjaku. Ka panya miṟi wiṟuntjala munu health worker-ngku iyaṉi purtju palunya nyakunytjitja tjinguṟu mamu palunya tjananya wiyaṉu wankaraṯu. Ka palulanguṟu ngayulu kulpanyilta ngurakutu yulytja ngayukutjara. Ngayulu kulpanyi ngurakutu, ka ngayulu anku clinic-kutu panya miṟi ngayuku nyakunytjaku. Ka ngayulu tjinguṟu ungkuku scabies cream palunya, ka nyara palunya nyakukatinyi tjinguṟu mamu palunya tjananya maḻaku pitjanytja wiya. Uwa, ngayulu ninti ngayuku nyaaringkunytjala. Ngayulu wiyaḻu nguḻu nyanganguṟu.